Mia hor thangnayo BSF rok bai police rok bheke phainai buini information no se an baba no mahke hodi bodi boro phainai chinno khuk sabaya kani an baba no rom talangu mia horo busuka tabu hingke an baba belai no busagro saja kunja busai meya tabu hospital tulai tongo ma song amo tabu tam khaine kisa joton help khaibedi karon tam hingke am hai sob samay na buini information no am hai ka hor kotho go kaisa boro tholai salai nai nok huk tui nai tholai tongman jora wase am hai ke nok guri ui nai nok huk sabai nai talangi thangu hingke nai chinti pra sarak tam sina hinu joto no se am hai ke khalai tongu nai di jung joto se tholai tongmai kha am se am hai ke phaina atam cha chin no ru sabai bit bera ru sabai ne am hai kalang bai bong khane borok chini bito bo hapayo karan bo buthare rebekha joto no jung borok no to sinu gya chini mobile lat bai simi jung borok no nugo borok jogon di chin para nongori thangka apro no chin para karan bo phairu phaisak jung borok bai kuno ko bo mas halang ya kuta buya chin baba na tangi talang ni sangang gai juno olda sromune suno daga chopa khaise suno daga re kalang thangbayo yong song chamani gonji phana kangsa chumri talang de hin sama yong song bo romune joto no romune to ni rebayo boro ok thaise pon sumani hanani kuno jora sirili ya boro suno ani ma bo miani sakang dino prasa bariza gai nei lengai kalai nei suno se sinia rok ngi tongsu bisingo se mia phungo doctor talang ya kani nei se khlai mane 180 kai tonge ka pressure bo nogo phai ne bithorok sawe akani ne susto drop si ko mia sari ko ngena an mate sap lengi ne khlai thangka tofon che bia sarbo kisa phana na sigya haina an baba no sopere oi talangi thangu an babu hinke agi cylinder ja hinke haipno mas no police ro phai ne information na ha thang bai an babu tam khai tong tam khai sa tam kam khai mas no phayo karon mia hangang ke boro bune information no phayo hine tabu hinke thana o sabu karon bune information no phayo hinbo to am hai ka horde bodi bo nok khuk sabai to kalang khana ko geble borok chuno sakang ke nong borok talang na nang chung talang na nang hinsa ke chung to borok ro hokam ro hoya tongla khamu chin nok khu chin bit bera joton sabai kalang thambai ke borok